الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وأحفاده أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى سائر إخوانه النبيين والمرسلين عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك وعلى آلهم وأولادهم وأتباعهم أجمعين. وبلغنا رسوله النبي الهاشمي الكريم. Ya İlahel Alemin, her halükarda tevfikat-ı sübhaniyeni bizlere yar eyle. Nefsin ve şeytanın şerrinden bizleri mahfuz ve mahfuz eyle. Bizleri cümleten hakka hakkata hadim eyle. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın açtığı çığırda kaim ve daim eyle. Ahirette şefaat-i uzmasına mazhar eyle, cennet ve cemalullah şerefiyle şerefiyab eyle. Amin. Bu hürmeti seyyidil mürselin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Muhterem Müslümanlar, Cenab-ı Hak inayetini bizimle beraber etsin. Hakkı anlatmaya ve anlamaya muvaffak kılsın. Bir evvelki derste de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin harikulade cephelerinden çok rahatlıkla en muğlak, en mutil meseleleri, çözülmesi imkansız gibi görülen müşkülleri rahatlıkla hallettiği hususunu arz etmiştim. O topyekün beşerin, İçinde peygamberlerin dahi bulunduğu topyekün beşerin kaid-i azamı, en büyük idarecisi, muktedavi olması itibariyle böyle bir mevkide arz edilen şeyleri yapması onun vazifesidir. Üzerine aldığı vazifeyi, vazifenin büyüklüğüne, azametine uygun Allah'ın tevfik ve inayetiyle el-hak yerine getirmiştir. Bu hususta, bu birinci hususta Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğini ispat eder, gösterir, deliller olarak arz ettiğim şey deryadan bir katredir. Sadece belli yönlerini arz etmeye çalıştım. Ve bu arada da dün akşam kendi kendime düşünürken tevafuken şu ana kadar 22 ders yapmış olduğumu gördüm. Bu hususta bir ders daha belki arz ederim. Bunda da dedim bir tevafuk var. Resul-i Ekrem'in 23 senelik nübüvvet hayatına, peygamberliği mühim olduğundan bunda benim iradem olmadı pek. Bu hususu burada bitirip Allah ihsan ederse mucizatını göstermeyi düşünüyorum. Kalırsa kalır. Bu 22 derste bugünle Aleyhisselatü Vesselam'ın fevkal beşer bir beşer olduğunu arz etmeye çalıştım. İnsandır bizim aramızda fakat bir insan gibi değildir. Sağından solundan fatih nazarı bırakıp hangi tarafından onu tamik ederseniz
derinden derine ona bakmaya çalışırsanız, o yönünde Muhammedur Resulullah yazılı olduğunu göreceksiniz. Belki bir yazıyla bunu okuma imkanını bulamayacaksınız ama fiilin ifadesi, davranışların ifadesi, kitapların ifadesinden daha mühimdir. Nazarımıza çarpıp bizi doyuran, kalbimize mevceler halinde gelen bizi doyuran, her an hissiyatımızın işraf ettiği şeylerle, teşerrüf ettiği şeylerle bizi doyuran öyle büyük hakikatler vardır ki onu ne kitaplar yazabilir ne de veliler söyleyebilir. Bu hakkal yakin mertebesinin ifadesi olan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın hakiki yüzü, gerçek yüzü, ona ıttılamız yok bizim. Şu küçük, kısa ve kasır delillerle onun müstesna nübüvvet şahsiyetine bakmaya çalışıyoruz. Cenab-ı Hak azametini gönüllerimize ilka buyursun ve büyüklüğüne göre kabule bizleri muvaffak kılsın inşallahü teala. İdarecinin kendi raiyetinin müşkillerini halletmesi, bu müşkiller ki insan dünyaya geldiği andan itibaren başlar, bir tablosu, bir safhası hayatı hitame erinceye kadar devam eder. Hayatı hitame erince ikinci safha başlar. Ebedlere kadar devam eder. Bu ikinci safhada insanın hesabı vardır. Çok büyük bir müşkildir. Bu müşkilin halledilmesi lazım. İnsan hayatının hesabını verecek. Büyük bir müşkül. İnsan soluklarının hesabını verecek. İnsanın hayatında çok büyük suistimaller olacak. Bütün bunların halledilmesi gerekiyor. İdareci, büyük adam, çoban, rai bu meseleleri halletmesi gerekir. Beşerin iftihar tablosu Nebiler Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem, Nebiler dahil beşerin başına dikilip herkesin her istediğine, her sorusuna cevap vereceği bir mevkide, mahşerde dahi bütün insanlığın en büyük müşkülü olan onların hesaplarının asan olması, sıradı geçmesi ve ümmetlere şefaat edilmesi, cennete duhul keyfiyetleri gibi hususlarda beşerin müşkillerini halledecektir. Rüyeti cemal müşkilini Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam halledecektir. Onun talim ve terbiyesinin dışında baksanız, Allah'a inansanız da mahkeme-i kübrada Allah'ı göremezsiniz. Onun ümmeti içinde dahi onun talim ve terbiyesinden ayrılan ehli itizal gibi kimseler bu hakkı mahkeme-i kübrada göremeyecekler. Cennete girseler dahi göremeyecekler. Çünkü Resul-i Ekrem'in talim ve terbiyesi dairesi dışında bu büyük hakikati, bu âli hakikati ele almış, tahlile çalışmışlardır. Veladetten vefata, vefattan cennete gireceği ana kadar serapa müşkillerle dolu ve insanı her an başka bir müşkilat karşısına iten insan hayatı, müşkül kuşa Nebiler Nebisi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a ne kadar muhtaç olduğunu gösteriyor. Ve bu kadar müşkilden de ben sadece size 5 misal arz ettim. İnsanın şahsi hayatıyla alakalı, ailesine ait problemlerle alakalı, cemiyete ait meselelerle alakalı 3-5 meseleyle alakalı 3-5 hususu arz etmekle iktifa ettik. Aleyhissalatu vesselamın meseleleri çözme ve tahlil etme hususunu düşünmek istediğiniz zaman şimdiye kadar yazılmış bütün İslami eserlere, hususiyle Megazi ve Siyer kitaplarına baktığınız zaman nasıl rahatlıkla her meselenin ötesinden kalktığını apaçık göreceksiniz. Misalleri tekrar etmeyi, yeniden bu hususa dönmeyi zahit sayıyorum. Cenab-ı Hak tevfikini yar ederse bugün de ayrı bir hususu arz etmeyi düşünüyorum.
yar ve yardımcımız olsun. Nusretini bizimle beraber etsin. Bir evvelki mevzuda giriş mahiyetinde, mukaddime mahiyetinde bazı şeyleri arz ederken Resul-i Ekrem'in buğdu nazarına da dikkati çekmiştim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok geniş bir nazarı var. İdarecide hususiyle insanın hem dünyasını hem ahiretini idare edendir. Hususiyle insanın mülk ve melekut taraflarını idare edendir. Hususiyle Cenab-ı Hak'ta fani olma, üns billah mertebesini ihraz etme, vasıl-ı ilallah olma hususunda ümmetin teminatçısı, ümmetin musili olan aleyhissalatu vesselamın bu meselelerde nadide ve çok ileride bulunması hem bizim ihtiyacımız hem de onun için gerekli bir şey. Bir devlet düşünün ki bugünü 15 tane adamdan ibarettir. Onun etrafında 15-20 tane insan vardır. Ama kafada büyük işlerin planı ve hesabı vardır. Bir imparatorluğu yıkma, yıkıp da bırakmama, onun yerine yeni bir umran kurma. Başka bir imparatorluğu dize getirme, onun yerinde yeni umranlar kurma, yeni medeniyetler tesis etme planları vardır. 15 kişilik sitesiyle bu planları yaparken öyle isabetli, kararlı, hudu nazarına itimat ederek öyle adımlar atar ki 15 kişinin o idarecisi 10 sene sonra büyük devletleri idare edecek adımları 10 sene evvel atmış olduğunu görürsünüz. Bu büyük idarecinin keyfiyetidir. Burada iki şey vardır, tekrarda fayda mülaz ediyorum. Aleyhissalatu vesselam bir kısım müsteşriklerin anladığı manada sadece bir fetanet insanı, bir akıl insanı değildir. Ruhu aklına muhazi ve muvazi, aklı kalbine muhazi ve muvazi ve gönlü mahbisi vahyi ilahi olan, Allah'tan gelen esintiler ve daima müteessir olan gönlü her şeyin üstünde. İşte böyle bir muadele kurmuş olarak karşımıza çıkar Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. O her şeyiyle bütündür. Hiç eksiği yoktur. Aklıyla, kalbiyle, ruhuyla bütün bir insandır. Kimse senin şun var dememiştir ona. İkinci şıkta müteala ettiğimiz büyük idareci ve devlet adamı Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam olarak karşımıza çıkar. Bütün nebileri onun tasdikiyle bildiğimiz için onun tasdiki bizim için çok mühimdir. Onu tasdik de bizim için çok mühimdir. Onu tasdikle nebileri tasdik etmiş olacağız. Çünkü bütün nebilerin peygamberliğinin altında onun imzası vardır. O gönüllere ne denli ne türlü oturursa Hz. Musa o kadar ağır, Hz. Davud o kadar ağır, Hz. Süleyman o kadar ağır oturacaktır. Zira İsrailoğulları Hz. Musa'ya filozof nazarıyla bakarlar. Hz. Davud'a şehedi hislerini yaşayan insan nazarıyla bakarlar. Haşa Hz. Süleyman'a sihirbaz çağırırlar ve idaresini ona verirler. Biz bütün bu yanlışlıkları sözün doğrusunu söyleyen, kararı veren, kafiye gibi Nebiler manzumesinin sonunda gelen, bütün manzumeye ahenk kazandıran Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sayesinde öğreniyoruz. Bu nur sönse bizim nazarımızda ve kalbimizde Hz. Musa yine sihirbaz olur, Hz. Davud bilmem ne olur, Hz. Musa da filozof olur kalır. Onun için başka şeyden istifade edemeyiz. Biz nebileri de, velileri de, kainatı da, Allah'ı da Resul-i Ekrem sayesinde tanıdık. Onun talim ve terbiyesi içinde anladık ve kavradık. Bizim için en mühim meseledir. Buğdu nazar aileye istikrar getirir. Buğdu nazar
ferdin hayatını dengeli hale irca eder. Buğdu nazar ileriye matuf insanın yapacağı şeyleri vakti mev'udu geldiğinde rahatlıkla yapma imkanını insana kazandırır. Ayağının önünü görme, çok cevval dahi olsa, 5 sene sonrasını göremeyen, bugünkü hadiseler 5 sene sonra ne keyfiyette karşımıza çıkacak bunu idrak edemeyen insan, daima içinde bulunduğu dar kalıp içinde meseleleri müteala eden, dedikoducu ve bugünün münakaşasını yapan, koca karı çinetli, basit bir insan olacaktır. Nebiler Nebisi 23 sene evvel karar veriyor. Allah bir kısım vazifelerle tavzif buyuruyor. Verilen vazifeleri kavramada öylesine müthiş bir fetanete, dirayete ve bütün hissiyatıyla işi eğilmeye müsait ki 23 sene evvel verdiği karar 23 sene sonra değiştirmiyor onu. Bildiği gibi dosdoğru yürüyor. Attığı adım bir adım attı. 100 sene içinde 100 adım atmış da 99 olmuyor. 100 adım oluyor bu. İleriyi görme manasına size bizim tabirle buğdu nazar dedim. Ve Allah tevfikini yar ederse bu meseleler üzerinde aleyhissalatu vesselamın nusretini ve sonra getirdiği prensiplerin kıyamete kadar terü tazeliğini buna bağlı olarak arz edeceğim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mücerret olarak arz edeyim, sonra müşahhaslere geçeceğim. Belki arz edeceğim upuzun müşahhas misallerle canınızı da sıkmış olurum ama şuraya kadar söylediğim sözlerinin teyitçisi olması, müeyyidi olması bakımından mühim sayıyorum. Zaman gelirdi öyle kararlar verirdi ki kendisine her halükarda itimat eden Hazreti Ömer ve daha başkaları gibi kimseler tarafından dahi itirazla karşı karşıya kalırdı. Hazreti Ömer dedim, öyle nadide bir zat hakkında Efendimiz'i itiraz ediyor şeklinde onu size anlatıp da hakkında suizanla sizi sevk etmeye benim gönlüm razı değil. Benim dilim kurusun Ömer hakkında böyle bir şey size düşündürürsem. Fakat burada bir şey arz etmek istiyorum. Ömer beşer tarihinin gösterebildiği nadide simalardandır. 10 sene gibi takribi bir zaman içinde 2 büyük imparatorluğu dize getirmiştir. Ve kurduğu devlet ondan sonra ondan Abbasi çıkmış, ondan Emevi çıkmış. Ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan aldığı mirası bir hakkın daha sonra gelecek nesillere intikal ettirmiştir. Komünist sistemlerin tarihlerini tetkik ettiğimiz zaman İslam'da 2 zatın büyüklüğünü teslim ediyorlar. Ebu Bekir ve Ömer. Aleyhissalatu vesselamın hasbiliği, feragatı ve fedakarlığı içinde yaşadılar. Onun gibi buğdu nazara sahiptiler. Çok ilerisini görürler. Onun gibi verdikleri karardan geriye dönme gibi istikrarsızlık göstermez ve halkın efkarında teşettüt hasıl etmezler. Ömer'in seviyesinden şimdi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın buğdu nazarına bakın. Benim maksadım da budur zaten. Bütün en büyük idarecileri üst üste yiyorsunuz da kafaları Ömer'in yanında onun topuğuna çıkamıyor. Ve Ömer bütün buğdu nazarı dirayet ve kıyasetiyle Aleyhisselatü Vesselam'ın 2-3 sene sonrasına ait verdiği kararları kavrayamıyor. İşte bu noktadan Aleyhisselatü Vesselam'ı anlayamama için de anlamaya bakın. İdrak edememe için de büyüklüğünü idraka çalışın. Onun en sadık dostu Allah hakkında el-aczu anil idraki idrakın diyor. Allah'ı bilememe bilmektir. Kavradım diyememe kavramaktır. Ben kemal-i aczımla, fakrımla ve hiçliğimle
kabul buyururlarsa o kapının bir kısmı olarak diyorum ki Resul-i Ekrem'i idrak edememe idraktır. Anlayamadım deme onu anlamanın belki büyüklerinden birisidir. Tahkiki harap olmuş, takliti çözülmüş ve ona çok muhtaç olduğumuz şu asırda onu kendi simamızdan daha aşina bir keyfiyette tanımaya çok muhtaç olduğumuzu şuraya kadar yaptığım 20 dersin hepsinde belki hatırlattım, bir daha hatırlatıyorum. Benim yapacağım da bundan ibarettir. Aleyhissalatu vesselam isabetli adımlar atıyordu, yerinde kararlar veriyordu ve bu kararlarından dönmüyordu. Cihanı olduğu gibi, olduğu hüviyetle onun nazarını arz eden Allah Celle Celaluhu, şarkından garbına gün keyfiyetiyle her şeyi ona gösteriyor. Bu mevzuda söyleyeceği sözleri binlerce muhakemenin hasıl edemeyeceği ağırlıkta muhkem bir kaziye halinde beşere takdim ediyordu. Onun yanına heyetler geliyordu. Mazi kitaplarında vüfud diyoruz. Çeşitli kabileler, vefitler teşkil ediyor. Arap'ın bugün bahsedediği heyetler gönderiyorlar. Bunlar yavaş yavaş İslamiyet'e karşı içlerinde bir yakınlık hisseden kimseler. Heyetler göndermek suretiyle onun hakaikine aşina olmak istiyorlar. Gelip onun yanında kalan, onun kararlarına tedbir ve tedbirlerine azmi cehban olan herkes, geriye döndüğü zaman sadakatla onun davasının neşredicisi durumuna geliyordu. Onun yanına gelmiş de yanında 5-10 gün kalmış bir heyet geriye döndüğü zaman boş, kuru, eski katı keyfiyetiyle dönmüş olduğu asla gösterilemez. Geleneklerine sımsıkı bağlı İran milleti gibi bir millet tarihte gösterilemez. İşte bunlardan dahi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gelen heyet, torbaları, haybeleri dolu olarak Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gidiyorlar. Mücerret olmasın arz edeyim. Kisra Yemen'deki hakimi Bazan'a emrediyor. Mekke'de münteşir İslam dininin neşircisi, tebliğcisi Muhammed'i derdest tut, esir et, getir bana diyor. Ve 2-3 kişiden ibaret bu heyet Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geliyorlar. Efendimiz'e Allah tarafından bildirilen bir şey vardı. Kisra o günlerde öldürülecek. Basam'ın yanından gelen bu 2 kişi, 3 kişilik heyet Allah Resulü'nün yanında kalıyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem benim yanımda bir miktar kalın diyor. Sonra ne yapacağımızı beraber düşünür yaparız. Onları yanında tam 15 gün bıraktı. 14. gün Kisra öldürülmüştü. Arada uzun bir mesafe vardı. İnsan ancak bir ayda kat edebilirdi bu mesafeyi. Kisra öldürüldüğü gün elçileri çağırdı yanına. Vazifelileri çağırdı yanına. Bugün Kisra öldürüldü dedi. Eğer gidip de orada meseleyi tahkik ettiğiniz zaman benim doğruluğumu görürseniz Bazan'a selamımı söyleyin. Bir şey yapacaktı Allah Resulü. Bir devlet reisi öldükten sonra onun veliahdi ve başkaları arasında çeşitli bölme hareketleri olacaktır. Ve bu arada o devleti ademi merkeziyet sistemine itebilirsen
valilerini müstakil olma durumuna itebilirsen, onu bel kemiğini kırmış, felç etmiş olur. Bu devlet artık parçalanacaktır. Bazen iktida eder, Müslüman olursa, şu anda vali bulunduğu bütün yerler ona veririm diyordu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. İlk defa bir nebi olma azametiyle, sonra Cenab-ı Hakk'ın aşina kıldığı gaybin gözüyle gördüğü şeyler ona bildirmekle ve sonra ilerideki vaadi ilahi anlatmasıyla ilk defa onu tescil etmiş oluyordu. Sahte emrini almış oluyordu. Ve sonra da eğer Müslüman olursa ona şu anda hakim bulunduğu yerleri verecek, onu hakim kılacak. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir yerde sadece böyle yapmamıştı. Belki 50 yerde o günün cihana hükmeden devletleri aynı şeye maruz kalmışlar. Bazen iktida ediyordu ve Allah Resulü da o yeri, o mıntıkayı ona devrediyordu. Böylece İran'dan bir parça kopuyordu. İleride Sa'd ibn Ebi Vakkas'ın orduları karşısında İslam'ın vakumu tarafından yutulan İran parça parça, lokma lokma haline geliyordu. Ama bu bir harap etme değildi. Bu tevhide, imana dayalı medeniyeti kurmak için köhne esasları, köhne müesseseleri yıkmadan ibaretti. Beşeri beşere kulluktan kurtarmanın ifadesiydi. İnsanları Allah'tan gayriye tapma zilletinden kurtarmanın ifadesiydi. Onun için bu taktiklerin, bu planların arkasında marz-ı ilahi vardı, saadet-i ebediye vardı, cennet ve cemalullah vardı. Beşer burada dünyada kaybetmekle ebedi saadeti, cennet ve cemalullahı kazanacak. Tebuk hadisesine gidiyor İbn-i Hişam naklediyor. Tam bu hadisenin tertibi teşkili anında münafıklar Medine-i Tahire'nin sinesinde nifak ve şikak ateşini yakabilecekleri bir fırın, bir ocak yakıverdiler. Müslümanların dilinde zararlı mescit adına mescidi dırarı tesis ettiler. Bir kısım kimseleri bu mescide çağıracak, Allah Resulü'nün mescidinden uzaklaştıracaklardı. Ama bu bir mescitti. Bir kilise olsaydı kimse aldanmayacaktı. Bu bir mescitti. Bu mescitte başka mahallede Sa'd ibn Muaz veya Muaz ibn Cebel imamlık yaptığı gibi bu mescitte de münafıklardan bir tanesi sarıklı cübbeli imamlık yapıyordu. Bu mescitte alnı secdeli kimseler vardı. Rükûlu kimseler vardı, gözü yaşlı kimseler vardı, gönlü coşkun kimseler vardı. Böyle bir mescidi hemen gidip harap etmek, uzak yakın muhitlerde nasıl bir tesir, nasıl bir reaksiyonla karşılaşacağı meydandadır. Başı sarıklı, takkeli, eli tesbihli insanları mahvetti peygamber diyeceklerdi. Ümmetini öldürdü diyeceklerdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buğdu nazarıyla bakın neleri hallediyor. Tebuk seferine gidiyor. Çok kritiktir durum. Bütün sahabinin iştirak etmesi müşkil bir vakadır. Kıtlık vardır, Ağustos ayıdır, hararet 65'in üstündedir, yumurtayı pişirecek kadar. Çölde su yoktur, sahabi vakadaki durumu anlatırken devenin örgücündeki yardık da suyu içtik der. Bu kadar ağır şerait altında sefer teşkil ediyorsun. Ve münafık her zaman yaptığı kalleşliğiyle arkadan darbe indiriyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem metin adımlarıyla gidiyor. Bu hususta sahabi hiçbir şey söylemiyor. Belki bu hususta yakalım yıkalım diyenler oluyor. Allah Resulü üstü kabul göstermeden yüzünü başka tarafa çeviriyor. O meseleleri öylesine Allah'ın tevfik ve inayetiyle halletmiş ki rahatlıkla yağdan kıl çeker gibi çıkacak o işin altından. Ben şimdi Tebuk'a gideceğim. Benim oraya gittiğimi görünce büyük bir devletle karşı karşıya kalacağız. Münafık şöyle düşünüyor.
Bunlar orada pek çok telefat verdikleri zaman bizim karşımıza bir güçle çıkamayacaklar. Ve sonra biz burada işe vaziyet edeceğiz. Hem bu vaziyet etmeyi Müslümanlık adına yapacağız. Bir de peygambere bir şey olursa tamam bizim işimiz iştir. Bu münafıkın hesabı. Onun için Allah Resulü ayrılır ayrılmaz iyice işi şirazeden çıkaracaklardır. Yani Nebiler Nebisi'nin hüküm vermesine, o hüküm vermeyi teyit eder mahiyette deliller ortaya çıkacaktır. Küfürlerini ortaya, çirkeflerini ortaya, eraciklerini ortaya dökeceklerdir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin istediği de budur. Mümini öldürdü demeyeceklerdir Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselama. Veya müminlerin mescidini harap etti demeyeceklerdir. Bir de o buradan ayrıldıktan sonra bu vakaya iştirak etmeyen pek çok zayıf kimseler var. Suçluluk haleti ruhiyeti içinde bunlardan da istifade ederiz. Bunlar nasıl olsa ya çıkıp yalan söyleyecekler peygamberin huzurunda veya suçluluk haleti ruhiyetiyle bize dehalet edecekler. İşte bunu da değerlendirirsek ashabıyla onu vururuz diyorlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlar bütün planlarıyla ortaya çıksın. Mescid-i Dırar hüviyetiyle tezahür etsin diye. Hiç dokunmadan mesele Tebuk'a gidiyor. Ve planladığı gibi meseleler oluyor. Döndüğü zaman bunlar iyice şirazeden çıkmış, iyice işi azıtmış buluyorlar. Oysa Bizans önünde at oynatmış. Roma İmparatorluğu'nun dudağına bir korku salıvermiş. Yüreklerde bir korku mevcesi belirmeye başlamış. Ve muzaffer bir insan olarak bütün ashabı sadık yaranıyla muzaffer bir edayla Medine'ye dönüyordu. İşte münafıkın o zaman ödü koptu, ağzına geldi. Korktuğu da biraz sonra başına geliverdi. Allah Resulü yaptığı ilk iş Mescid-i Dırar'ın altını üstüne getirmek oldu. Yaktı, yıktı, harap etti. Müminlerin tek mescidi vardır. Nebiler Nebisi'nin mescidi ve onun tayin edeceği imamların vazife yaptığı mescittir. Allah Resulü'ne doğrudan doğruya veya dolayısıyla bağlı olmayan mescid, kiliseden, havradan farkı yoktur. Allah Resulü bu hesapla Mescid-i Dirar'ı tahrip ediyor. Bu onun çok öteler ötesini görmesinin ifadesidir. Uzağı görmede bazen öyle meseleler karşımıza çıkar ki biz şu anda o türlü karar vermeyi kendi aleyhimize ve zararımıza görürüz. Halbuki insan sıkıldı, mağlup olduğu anda vereceği kararlar kendisini zafere götürücü keyfiyette olmalıdır. İşte bunu Allah Resulü'nün bütün hayatında görüyoruz. Tam gırtlağı sıkıldığı, yakasından tutulduğu anda, sarsıldığı ve örselendiği anda, sözlü onların lehine kararlar vermiş, anlaşmalar yapmıştır. Zahiren anlaşma onların lehinedir. Fakat hadiselerin seyri içinde hesabını öyle yapmıştır ki, benzetmek olmasın, tenzih ediyorum, Allah beni affetsin. İşin bir tarafından vurup, satrançta bir tarafından vurup kaleye gidiyor gibi, onların yüzüne bakarak, gülerek Allah Resulü kaleye rahatlıkla gidivermiştir. Onlar da nasıl böylesine yıkıldıklarının farkına varamamış. Onların lehine başta kararların alınması, anlaşmaların yapılması ise onların sesini kesmiş, dillerini bağlamıştır. كَمَا أَرْسَلْنَا ف۪يكُمْ رَسُولًا مِنْكُمْ يَتْلُوا عَلَيْكُمْ آيَاتِنَا وَيُزَكِّيكُمْ وَيُعَلِّمُكُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَيُعَلِّمُكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ. Nitekim o size şanı yüce bir nebi gönderdi. Öyle maruf, öyle meşhur ki adını söylemesek bile nebi dediğimiz zaman mutlak zikir kemaline masluptur. O akla gelir. O bütün beşer içinde bir ay gibi, bir güneş gibi arz-ı didar eder, kendisini gösterir. İşte size öyle bir peygamber gönderdi. يَتْلُوا عَلَيْكُمْ آيَاتِنَا.
peyderpey geste geste ayetlerimizi size okuyor. Ve yüzekkikum, sizi nefsin habasetinden, arzuların denaatinden, şehvani şeylerin kirlerinden temizliyor, tezkiye ediyor. Sizi kurbu huzura müşerref olmaya ehil hale getiriyor. Allah'ın huzuruna çıkacak şekli düzeni veriyor size. Ve yüzekkikum ve yuallimukumul kitabe vel hikme. Size kitabı öğretiyor, yazmayı, okumayı öğretiyor. Kainat kitabındaki hakaik ve dekaik aşina kılıyor. O kitabın tercümanı, tercümesi olan Kur'an-ı Kerim'e vakıf kılıyor. Ve hikmeti size öğretiyor. Adım nasıl atılır? Niçin atılır? Bu adımdan sonraki adım nasıl atılır? Daha evvelki nasıl atılmalıydı? Bunları öğretir. Sebep netice arasındaki münasebeti öğretir. Eşyanın ve dünyasını öğretir. Kulaklı ve gözlü ami tabakasının sadece kulağına ve gözüne itimat etmesine karşılık o basar ve basiretiyle gözün ve kulağın arasındaki hadiseleri size öğretir. Öyle meseleler öğretir ki öğrettiği şey 10 sene sonra, 20 sene sonra, 10 asır sonra, 20 asır sonra alabildiğine parlaklığıyla sizin karşınıza çıkıverir. İşte hikmet dediğiniz şey budur. Ve yuallimukum ma lem tekunu ta'lemun. Ne diyeyim size? Size öyle şeyler öğretir ki sizin dahilerinizin rüyada dahi aklından geçmemiştir. Kimsenin ilmi ıttılağı dahilinde değildir. Öyle şeyler öğretir ki kitap yazmaz onu. Öyle şeyler öğretir ki telahuki beşerin hasılası olamaz o. Filozoflar kafa kafaya verseler, bütün kafalar evlense, izdivaç yapsa, sahih, gayri sahih nesepler meydana gelse, yine Nebiler Nebisi'nin öğrettiği şeyler karşısında bunlar köhne, adi, fersude şeyler halinde kalır. Öyle terü taze şeyler öğretir size. Ve işte bütün bunları gördüğümüz ve göreceğimiz misaller içinde Kur'an-ı Kerim'in anlattığı bu hususları Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında açık, seçik müşahede ediyoruz. Cenab-ı Hak nübüvvetini de o türlü müşahedeye bizleri muvaffak kılsın. Ve belki biraz uzunca olacak size Aleyhisselatü Vesselam'ın isabetli, istikrarlı karar ve adımlarını gösterir. İleriyi görür keyfiyetini apaçık sizin nazarınıza serer mahiyette olan bir müşahhat daha arz etmeyi düşünüyorum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine devrinde büyük hadiseler vardır. Bunlardan bir tanesi de onun umre yapmak üzere Mekke-i Mükerreme istikametinde azmirah etmesidir. Ümmetine söz vermişti. İnşallah size bir umre yaptırtacağım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatında pek çok umreler yapmıştır. Tavaflar yapıyordu. Bunu 4-5 diyenler de var. Fakat farz hac olarak Efendimiz bir defa hac yapmıştır. Hac farz olduktan sonra bir kere hac yapacak kadar mehil verdi Cenab-ı Hak ona. Onun için o hacca aynı zamanda veda haccı diyoruz. O haccın arafatında halka hutbe iradına da veda hutbesi diyoruz. Mevsuk gayri mevsuk sözleriyle tercüme edilmiş, evlerimizde levhalar halinde attığımız, hepsi olmasa bile pek çoğu o veda hutbesinden parçalardır. Allah Resulü bu umreyi yapmak maksadıyla bütün etrafa ilanda bulunmuş, dağdan, dereden, tepeden Hazreti İbrahim'e verilen müjde tahakkuk etmişti. يَأْتُونَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ. Hazreti İbrahim çağıracaktı, halk her vadiden koşa koşa hacca koşacak, tavaf edeceklerdi. Arafat'a çıkacak, günahlarına istiğfar edeceklerdi. İşte bu oluyor gibi.
Sonra müşriklerin muarazası duyulunca bir kısım kimseler nasıl olsa tavaf edemeyeceğiz diye vazgeçiverdiler. Ama Allah Resulü kendisiyle beraber olan kalabalık bir cemaatle koyun, sığır, deve ile Mekke-i Mükerreme'ye iki tarikle gelinir. Aleyhissalatu vesselamın Hüdeybiye muahedesi yaptığı yerin durumuna göre Aleyhissalatu vesselamın bu seferinin Kızıldeniz kenarıyla yapıldığı kanaati hasıl oluyor. Cidde'ye yakın bir yerde bu muahede yapılır. İşte oraya geldiğinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Asfan denen yer. Bişr ibn Süfyan Allah Resulüne geldi. Ya Resulallah dedi, müşriklerin, Kureyş'in niyeti çok kötüdür. Ne kadar insan toplanabilirse hepsini topladılar ve ne pahasına olursa olsun hüsnü niyetli olsan dahi seni Mekke'ye adım attırmayacaklar. Biz burada durup duruyorken habersizce böyle bir gece baskını gibi geldi bizi bastı dedirtmeyiz Araplar arasında diyorlar dedi. Bu çok dokundu Allah Resulü'ne ve işte Halid dedi, arkada müthiş bu cin gibi insan, bu büyük insan, ileride müstakbelin büyük sahabisi ve fatihi saldırmak için fırsat bekliyor. Başka bir vadide Emr ibn As fırsat bekliyor, başka bir vadide Osman ibn Talha fırsat bekliyor. Allah Resulü bunu duyunca Asfan'dan yerini değiştirme lüzumunu duydu, hissetti. Aşılmaz tepelerden aştı. Yalçın kayalardan aştı, Hüdeybiye dediğimiz yere geliverdi. Ve bu düşmandan emin bir yerdi. Artık açıktan saldıramayacaklar. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem orada ileri görmenin ifadesi, tedbirlerini yavaş yavaş tatbikat kafasına koydu. İlk defa ona korku verenlere karşı, korku salanlara karşı, ya bu kelle gider salitem buyuruyor veya ben hacca gideceğim diyor. Bu sahabesinin kuvve-i maneviyesini takviye etme. Bugün olmasa bu yarın olacaktır. Allah'ın vaadi sübhanesi var. Bununla ashabın kuvve-i maneviyesi birden bine yükseliveriyor. Aleyhissalatu vesselamın azmu iktisamı görülüyor. Katiyen kararlı adımını atacak. Ya büyük şeyler koparacak veya adımını atacak. Müşrikler de emin adımlarla oraya kadar gelmişlerdi ama endişe de ediyorlar. Halbuki sahabenin kılıcından başka bir şey yoktu. Derken biraz sonra Büteyhid Berka'yı gönderdiler. Dilden anlar, halden anlar, keyfiyete vakıf bir insandı. Onun için Allah Resulü'nün buğdu nazarı adamı öyle tanımış ki insan kendi evindeki evladını tanımaz. Bu hususu arz etmiştim. Ona öyle bir tablo hazırladı. Dirençli arz edeyim, öyle bir pozisyon hazırladı. Hüzeyl Allah Resulü'nün yanına geldiğinde ona meseleyi anlattı. Süslü niyetliyiz dedi. Kılıçlarımızdan başka bir şeyimiz yok, siz de görüyorsunuz. Bu vaziyette harp etmeye, harbe iktama imkan yoktur. Niyetimiz sadece umre yapmaktır. Mekkeli bu meselede müdahale ederse Arap nezdinde prestijinin yıkılacağını düşünsün. Ona Allah Resulü anlatacağı şeyleri anlattı. Gitti, döndü, cemaate Allah Resulü'nün söylediklerini anlattı ve teyit etti. Ona çok hoş konuştuğu için Huza'a kabilesinin reisiydi bu. Huza'a kabilesinin de gönlünü fethetti. İleride göreceğiz. Huza'a kabilesi böyle bir paylaşmada kabileler Kureyş tarafında mı, Resulullah tarafında mı? Müşrik olsalar dahi Resul-i Ekrem'in tarafını ihtiyar ettiklerini görüyoruz. Hüdeyl fethedilmişti, müşrik dahi o. Arkadan Huleys ibn Amir'i gönderdiler. Allah Resulü onu da çok iyi tanıyor. Bu dedi, bu adam geliyor, bu maddeye çok ehemmiyet verir. Bizim şu andaki servet samanımızı gösterme buna bunu fetheder. Oraya aleyhissalatu vesselam binlerce deve ile gelmişti, koyunla gelmişti.
Sadece kendisi 60 tane deve boğazladı, fakirlere dağıtıverdi. Diğer ashabının, bine karib ashabının ne kadar hayvan kestiğini hesap edin. Herkes hayvanlarını kesti o gün oldu. Tepeden aşağıya develer, koyunlar sürü sürü inerken bunu uzaktan Hüleyş görüverdi. Hiç daha yanlarına gelme lüzumunu duymadan nasıl keşfetmişti Nebiler Nebisi, döndüğü gibi süratle Mekke'ye ulaştı. Bana kalırsa dedi bu adamla uğraşmayın, başa çıkamazsınız, rezil olursunuz. Arkadan Urve İbni Mes'ud Sakafi geliyor. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına yaklaşırken gördü Nebiler Nebisi. Bu adam soylu asil bir insandı. Kralların sarayında bulunmuştu. Teb'a raiyet münasebetlerini çok iyi kavramıştı. Uzun zaman İran'da mürafası olarak kalmış, Roma İmparatorluğu nezdinde vazifeli bulunmuş. Raiyet nedir? Devlet reisi nedir? Münasebet nedir? Güç nedir? Kuvvet nedir? İtimat nedir? Bunları çok iyi kavramıştı. Yıldırım süratiyle öyle bir tablo hazırlandı ki Urve İbni Mes'ud Sakafi kendisini bu tablonun içinde buldu. Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geldi, oturdu, konuşmaya başladığında tablo tamdı. Sahabi bütün sadakat, Resul-i Ekrem'e bütün bağlılığıyla orada kendisini gösterecek. Düşünün ki bunlar nasıl ani, süratli, füceten karar halinde hemen veriliyor ve tatbik sahasına konuyor ve hepsinde harfiyen isabet görülüyor. Hazreti Ebu Bekir müşteriyle Resul-i Ekrem'in başında duruyor, yelpaze sallıyordu onu. Bir tarafında da Mughire İbni Şube duruyordu ki gelen adamın akrabasıydı. Ve birkaç gün evvel de onu bir katil meselesinden diyetini vermiş, ölümden kurtarmıştı. O ise Aleyhisselatü Vesselam'a dehalet etmiş, İslam tarihinde 4 büyük siyasisinden birisi olan bu Mughire şimdi Resul-i Ekrem'in başında perdedar gibi yelpaze sallıyor. Aleyhisselatü Vesselam'la uzun konuştu. Aleyhisselatü Vesselam da onunla konuştu. Ama Urve zeki bir insandı. Urve İbni Mes'ud zeki bir insandı. Etrafı nazardan geçirmeyi ihmal etmiyor. Bir aralık bunlar seni bırakır kaçarlar dedi. Ebu Bekir şiddetle tekbir etti ve örseledi onu. Biz mi Resul-i Ekrem'i bırakıp kaçacağız? Tek sesini diyordu ona. Bu kim diyordu? İbni Ebi Kuhafe. Allah Resulü tebessüm ediyordu. İşler arzu ettiği istikamette gelişiyordu. Biraz sonra Aleyhisselatü Vesselam'ın hoşuna gitsin diye sakalını, pis elini onun sakalına sürünce birdenbire demir gibi bir eline şiddetli bir tokat indiriverdi. Çek elini sakalından. Bu da kim dedi? Mughire İbni Şube, benim akrabam. 3 gün evvel diyetini verip katilden kurtardığım insan. Ölümden kurtardığım insan. Evet o da oydu. Allah Resulü tebessüm buyuruyordu. İş arz ettiği istikamette gelişiyordu. Ürve orada otura dursun. Biraz sonra Allah Resulü abdest almaya kalktı. Sahabi bütün kelebekler gibi, pervaneler gibi başına üşüşü verdiler. Bir ateş olsaydı hepsi içine atılıp yanacaktı. Varlığını onda yok etmek için. Kolundan damlayan su damlalarını ellerini tutuyor, yüzlerine gözlerine sürüyorlardı. Bunlar meseleyi öylesine halletmişti ki adam daha tek kelime söylemeden müşriklerin yanına dönmüştü ama kim bilir kaç şimşekle beyninden vurulmuş gibiydi. Bana kalırsa dedi, ben İran'ın sarayında bulundum. Kayser'in sarayında bulundum. Hiçbir teb'a ve raiyetin reislerine bu kadar hürmet ettiğini, bu kadar bağlı bulunduğunu görmedim. Bana kalırsa bu adamla uğraşmaktan vazgeçin. Bunun yanındaki adamlar teker teker doğranırlar da onu size teslim etmezler. Nasıl anlamıştı sahabe-i kiramı? Ve Nebiler Nebisi tatbikatında nasıl muvaffak olmuştu? Bunlar nice müteredditleri, nice mütehayyirleri kılıcını kınına sokmaya ve sonra Mekke'de evine çekilmeye sevk ediyordu. Orduların çözülmesine, halkın içinde paniğin hasıl olmasına sebebiyet veriyordu. Ve sonra mecbur kalacaklardı bir anlaşma yapmaya. Allah Resulü nihayet Hazreti Osman'ı gönderdi Mekke-i Mükerreme'ye.
Ömer'e teklif ettiğini Magazi yazarları söylerler. Allah Resulü da işte Ömer'in tavsiyesi işarıyla Hazreti Osman'ı gönderiyor. Hazreti Osman onlara Resul-i Ekrem'in maksadını anlatıyor. Onlar ona sen tavaf et git diyorlardı ama onlara tavaf ettirmeyin. Resul-i Ekrem de vallahi burada tavaf etmeden Affanoğlu Osman tavaf etmez diyordu. Ve hapsediyorlardı. Biraz sonra da şiddetli bir haberin ulaşması halinde Aleyhisselatü Vesselam'a Hazreti Osman'ın şehadeti haberi ulaşıyor. Ve işte o zaman Aleyhisselatü Vesselam artık geriye dönmemek üzere biat yapıyordu. Yemin ediyorlar. Sahabiden bazıları ölüme yemin ettik diyorlar. Ama Cabir bin Abdullah İbni Amr vakayı bize anlatırken biz dönmemeye yemin ettik. Bu da ölmeye demektir esasen. Dönmedi mi bir insan ölürse tabii ne olacak? Ölene kadar dayanacak, dönmeyecek demek. Aleyhisselatü Vesselam'ın elini teker teker herkes sıkıverdi. Herkes sıkıverdi. Herkes geliyor, onun kulağına bir şeyler söylüyor ve elini sıkıyor. Dönmeyeceğiz, burada beraber olacağız ya Resulallah diyorlar. Bu biatı Allah Kur'an'ında temsil eder. لَقَدْ رَضِيَ اللّٰهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ اِذْ يُبَايِعُونَكَ تَحْتَ الشَّجَرَةِ فَعَلِمَ مَا فِي قُلُوبِهِمْ فَأَنْزَلَ السَّك۪ينَةَ عَلَيْهِمْ وَأَثَابَهُمْ فَتْحًا قَرِيبًا صَدَقَ اللّٰهُ الْعَظِيمُ. O ağacın altında Nebiler Nebisi'nin elini sıkan bütün sahabiden Allah razı oldu diyor. Kalplerinde olanı biliyor Allah onların. İtminan var, yakin var, izan var, coşkunluk var, dönmeme var. Onun için onlara Allah sekine indirdi. İtminana ulaştırdı. Bu halleriyle cennet içinde yaşıyor gibi cennet-i umum bir keyfiyeti bahsediverdi onlara. وَاَثَابَهُمْ فَتْحًا قَرِيبًا. Ve bunun arkasında da müteessir olmasınlar. Bunu bir fetih takip edecektir. Hüdeybiye kendisi fetihti. Hazreti Osman olmadığı için belki de en bahtiyar oydu orada. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem biraz sonra bir sağ elini kaldırdı. Bu benim elim dedi. Bu da Osman'ın eli, kabul edin. Bu elimle de Osman namına sıkıyorum diyor. Ne bahtiyardı ki Osman eli namına Resul-i Ekrem kendi elini sıkıyor. Ne bahtiyardır ki Osman artık onun için cehennem bayitmezdi olamaz. Coşkun sahabi her şey yapmaya hazırdı. Taş taş üstünde bırakmama kaydıyla Mekke-i Mükerreme'yi hak ile yeksan etmeye de hazır. Onlar bu vaziyette yemin ederken, biat yaparken yine Mekke'den bir adamın geldiği görüldü. Bu gelen zat da oğlu İslam ordusu içinde Muhammed İbni Süheyl ve bir oğlu da biraz sonra karşımıza çıkacak Ebu Cendel, Süheyl İbni Amir. Allah Resulü onu da tanıyordu. Süheyl bir hakemdi müşrikler arasında. Onu kendilerine doğru gelirken görünce galiba müşrikler artık sulh olmaya yanaştılar buyurdu. Hiç bunların birisinde isabetsizlik yoktu. Eliyle koymuş gibi her şeyi tanıyor ve yerli yerinde hükümler, kararlar veriyor. Süheyl gelince ilk fırsatı değerlendirdi, sulhu teklif etti. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a. Sulh maddeleri tanzim ediliyordu. Efendimiz o sene melul, mahzun, mükedder geriye dönecek. Ashab ümre yapmadan geriye dönecek. Efendimiz buna razıydı çünkü daha ötesinde başka şeyler görmüş. Sahabi bunu göremeyecek, Ömer buna muttali olamayacak. Ama o görüyordu. Bu ağır şartlarla anlaşmanın arkasındaki faydaları müşahede ediyor. İkincisi, 10 sene harp edilmeyecekti Kureyş'te Müslümanlar arasında. Bunu da bir kısım Müslümanlar kendi aleyhlerinde belki gördüler ama Aleyhisselatü Vesselam'ın hesapları vardı ki bu maddeyle tahakkuk edecekti. Üçüncüsü, Müslümanlardan birisi müşrikler tarafına geçerse o iade edilmeyecekti ama bir müşrik Müslüman olursa Efendimiz onu tutup iade edecek. İşte bu çok ağır geldi.
Müslümanlara çok ağır geldi ama Efendimiz bunu da görüyor, bunun da neler doğuracağını biliyor. Ve bunları Hüdeybiye'nin akarını arz ederken biraz sonra 2-3 madde halinde arz edeceğim için. Bütün bunların içinde size Buğdun Asar'ı arz ediyorum. İdarecinin ileriyi görmesi, istikrarı, isabetli karar vermesi ve tasdih etme lüzumunu duymayacağı doğru adım atması. Cihan devlet reisleri Aleyhisselatü Vesselam'ın bu husustaki müstesna keyfiyetinden ders alsalardı, idare ettikleri raiyet bugün sefil, rezil olmaz, duvarların dibindeki eracif halinde hakarete maruz kalmaz. İşte bu maddeye imza konma düşünülürken, kılıçlar yarıya kadar kınlarından çıkarılıvermişti. Efendimiz'den müsaade bekliyorlar. Bu maddeyi kabul etme niyetinde değildiler. Çünkü her an daha bıyıkları terlememiş bir sürü delikanlı Mekke'de babalarına isyan ediyor, Aleyhisselatü Vesselam'a dehalet ediyorlar. Ve sahabeyi teyit eder vakalar da var. Bir kardeşi Allah Resulü'nün ordusunun içinde Muhammed, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu sulhnameyi imzalıyordu, herkesi teskine çalışıyor. Ömer coşmuştu. Ebu Bekir'e başvuruyor, Resul-i Ekrem'e başvuruyor. Ebu Bekir'e bu Allah'ın Resulü değil mi? Amenna, Allah'ın Resulü. Biz mümin değil miyiz? Evet müminiz. Bize ümre vaat edilmedi mi? Edildi, evet. Nedir bu dinimiz namına cemaati kabul etmek istiyordu? Ya Ömer, benim aklım bu işlere ermez ama Allah'ın Resulüdür. O isabetli karar verir. Sen ben anlayamayız onu diyordu. Aynı şeyleri Nebiler Nebisine de söylüyordu. Ebu Bekir ile Ömer arasındaki farkı da şöyle görüverin. Allah Resulüne de aynı şeyleri söylüyordu. Ya Ömer istical etme. Ben Allah'ın Resulüyüm. Allah'ın dediğinden gayrısını da yapmam. Sabret ya Ömer diyordu. Hazreti Ömer der ki, meseleyi kavradığım andan itibaren hayatım boyunca namaz kıldım, oruç durdum, tuttum, zekat, sadaka verdim. Allah benim Resul-i Ekrem orada karşı gelmemi affetsin diye. Kim bilir niceleri Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a muhalif düşmenin cezası olarak bu türlü kefaretlerin altına girdiler. Allah Resulü imzayı tam atacağı zaman birdenbire Mekke-i Mükerreme'den taraf bir tozun belirdiği görüldü. Toz süratle Resul-i Ekrem'e doğru yaklaşıyor. Yaklaşınca içinden bitap, yorgun, vurulmuş, dövülmüş bir delikanlı çıktı. Ayağında zincir, boynunda zincir, kolunda zincir bir delikanlıydı bu. Medet ya Resulallah dedi, Resul-i Ekrem'e kendisini atıverdi. Bu oradaki mürahhaz Süheyl İbni Amr Kemtali, bu insanın oğlu Ebu Cendel'di. Babası gelirken onu orada zincire vurmuş, bağlamış. Müslüman olduğundan dolayı eza ve cefa ediyordu. Aslımızda olduğu gibi iman ve Kur'an'a hizmet davasına atıldığından ötürü annesi babası tarafından mukavemet gören gençlerimiz gibi mukavemet görüyordu. Ama Ebu Cendel nasılsa zincirlerini kırmış, huzur-u Resulullah'a gelmiş. Efendimiz anlaşmanın bozulacağı ve bir harbin hakim olacağı endişesiyle sarsılıverdi. Ona bakışından Ebu Cendel çoktan anlamıştı iade edeceğini. Bu defa dönüp müminlere yardım demişti. Ey Allah'ın müminleri, benim gibi bir mümini kafirlerin eline bırakmayın. Ama babası da kalemi çekivermişti. Ben bu sulhnameyi imzalamam. Oğlumu iade etmedikten sonra. Allah Resulü ona ısbir vahdetip dedi. Sabret ve sevabını Allah'tan bekle. İleride göreceksin Cenab-ı Hak senin gibi bütün aciz ve fakirleri, muhtaçlara lütfedecek bir fereç, bir mahvet ihsan edecek. Ashabın tansiyonunu değerlendiremeyiz biz. Bu manzara karşısında. Nasıl coştuklarını, nasıl cuşu geldiklerini hesaba katamayız. Veya hesap edemeyiz. Büyük bir coşkunluk vardı. Çok şey yapabileceklerdi. Fakat büyük fetalet
büyük dirayet, en hunhar, en canhıraş hadiseler altında dahi kararlarını daima isabetli ve soğukkanlı veriyor. Ben bu imzayı atacağım, söz verdim. Sözümden dönemem. Bunun arkasında büyük hayırlar, büyük mükafatlar olacağı kanaatindeyim. Ebu Cendel varsın ağlıya ağlıya gitsin. Allah Resulü isabetli karar veriyordu. Karar imzalandı. Müminler kurbanlarını kestiler hacca gitmeden oracıkta. İhramdan çıktı, tıraş oldular. Bir kısmı melul mahzun Medine'ye dönüyorlardı. Allah Resulü bir fethin imzasını atmıştı. Onun için yolda inna fetahna leke fethan suresi nazil oldu. Sana açık bir fetih ihsan ettik. Bu fetih Mekke fethi değildi. Büyük tabi'in imamı Zühri bu vakayı bize naklederken der ki Hüdeybiye musalahası bir fetih değil, birkaç fetih. Ve biz hadisenin gerekçe arz edeyim, kritiğini arz ederken Zühri'nin mücvel bıraktığı asarı şöyle görüyoruz. Aleyhisselatü vesselam bir anlaşma yaptı. Bu anlaşmada ertesi sene gelip tavaf edecekler. Dikkat buyurun. Anlaşma maddeleri sözde Mekkelilerin lehinde, Efendimizin aleyhindeydi. Fakat hadiseler hiç de onların dediği gibi cereyan etmedi. Hadiselerin geliş istikametini gör ve kararları ona göre verme. Bu Nebiler Nebisi'ne has bir durum. Ertesi sene tavaf edecekti. Ne düşünmüştü Nebiler Nebisi? Mekke'nin sidaneti, sikayesi, buradaki idare efendilik ve zemzemin dağıtılması, yemeğin verilmesi ifadesi bütün Mekke'deki Kureyş'in elindeydi. Onları tanıyor, göz onları görüyordu. Her haç mevsiminde binlerce insan geliyor, onları karşılarında görüyordu. Efendimiz bu sene melul mahzun dönecekti. Ama ertesi sene sikayede, sidayede, rifadede Allah Resulü'nün ashabı olacaktı, Resul-i Ekrem olacaktı. Mekkeliler bütün dışarıya çıkacaklardı. O ümre yapacaktı, halk Aleyhisselatü Vesselam'ı görecekti. Mekkeli'nin, müşrikin korkusu, endişesi olmadığından rahatlıkla temas imkanı olacaktı. Yabancılar Resul-i Ekrem'i içten içe görüverdiler. İslam'ın içine nüfuz ediverdiler. Halis tevhidin envarına vakıf oluverdiler. Mekke'nin yerlisi de uzaktan seyrediverdi bu manzarayı. Bir bu meseleyi halletmiş. Artık ecdadına muhalif göklere tapan yeni bir bid'at çıkarmış bir insan olarak tanınmadan kurtuluyordu Allah Resulü. Gönüller fethediliyor. İki, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hüdeybiye sayesinde 10 sene Kureyş'le aralarında harp olmayacak. Ve bu müddet zarfında etrafındaki Yahudi ve münafıkı halledecekti. Küçük Arap kabilelerini halledecekti. Rahatlıkla artık sırtını Mekke'ye doğru dönebilecek, onlardan herhangi bir kardeşlik görmeyecekti. El-Hak bunu da yapıverdi. Bunlar teker teker sahneye konunca her sahabi vallahi Hüdeybiye fethiymiş deyiverdiler. Ve kılıçlarını yarıya kadar çıkarmalarına kefaret ödeyiverdiler. Üçüncüsü, bu sulh esnasında harp olmadığından, vuruşma olmadığından, daima hareketten, canlılıktan hoşlanan, fıtratı müteheyyiz, Halid bin Velid gibi, Amr ibn As gibi, Osman ibn Talha gibi kimseler, küfrün donukluğundan bedrin olacak, rahatsız olacaklardı, karamsar olacaklardı. İşte bu anlaşmayı değerlendirerek Müslümanlarla temasları neticesinde de işlerinde imanın nuru parlayacak, Medine'ye rızalarıyla gideceklerdi. Halid harpte esir olarak götürülmüş Müslüman olmuş, onuru kırılmış bir kumandan olmayacaktı. Onuruyla gidecekti, izzetiyle İslam'a iltihak edecekti ve şerefli bir kumandan olarak savaşacaktı. Tablo öylesine hazırlanmıştı ki bunları yavaş yavaş hepsi tahakkuk ediyordu. Ve kısa zaman sonra, birkaç ay sonra Halid bin Velid, Emr ibn As, Osman ibn Talha gönül rızasıyla gittiler. İslam'ın bu üç
büyük kumandanı, eşrafı, daimi Kureyş'i Allah Resulü'ne dehalet ettiler. Hüdeybiye, Müslümanların aleyhinde ağır şartlarla bozgun mahiyetinde kabul ediliyor gibi görünmesine rağmen böyle fetihler vardı içinde. 4. Müslümanlarla Kureyş öteden beri birbirinden kopmuş, ayrılmış. Bir güneşten, bir nebulozdan, bir galaksiden kopan bir tek gibi anil merkez hesabıyla ondan uzaklaşıyordu. Ve aralarında küfrün, imanın birbirine soğukluğu bir bürüdet halinde mesele çok gelişiyordu. Onun için Aleyhisselatü Vesselam'dan gördükleri en güzel şeyleri dahi yadırgıyorlardı, reddediyorlardı, nefretle mukabele ediyorlardı. Halbuki anlaşmayla Müslümanlarla Kureyş artık rahatlıkla bir araya gelebilecekti. Hazreti Osman rahatlıkla Medine'de dolaşabilecekti. Ömer rahatlıkla dolaşabilecekti. Onlar rahatlıkla Medine'ye gidebileceklerdi. En azından hepsi Bedir ve Bedir'e yakın yerlerdeki hurma bağlarında buluşacaklardı. Halis tevhid nurunu onlara geçiriverecekti. Allah Resulü'nün büyüklüğünü yeniden müşahede edeceklerdi. Yaşlılar olmasa bile gençler Müslümanlığın güzelliğini görecek ve dehalet edeceklerdi. Ve Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem bu tasavvuru da tahakkuk edilir. Ebu Cendel'i Allah Resulü iade etmişti. Anlaşma imzalandıktan, Medine'ye dönüldükten sonra Ebu Buseyr ismindeki bir delikanlı da yine Mekke'den boşalarak Medine'ye kadar gelmişti. Ya Resulallah dehalet ediyorum. Yakamı bir kurtardım kafirlerin elinden diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yazık senin anana diyordu kendi içinden. Bir harp fırtınasını koparıverdin başımıza diyordu. Arkadan da iki adam geliyordu. Ya Resulallah bu kaçtı, bunun iadesini istiyoruz. Aramızdaki anlaşmaya göre diyorlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onu da iade ediyor. Hiç itiraz etmeden o büyük genç sahabi Allah Resulü'nün emrine itaat ederek çıkıyor diyorlar. Zülhüleyfe'ye gelince de ki Medine'den Mekke-i Mükerreme'ye giderken hacıların ihrama girdikleri yerdir, mikattır. Bizim mikatımız. Yanındaki adamlardan birinin kılıcını bir dalga ile elinden aldı, birinin kafasını kesti, öbürünü de yaptı, iş yapamaz hale getirdi, Medine-i Münevvere'ye tekrar dönüverdi. Adam arkasından koşa koşa geldi, ya Resulallah adamı öldürdü, bunun iadesini istiyorum dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tekrar iade etti, bu defa dönmedi. Zülhüleyfe'de tepenin başına çıktı. Ebu Cendel bunu duyunca o da geldi. Mekke'de nice genç vardı zincire vurulmuş. Ayaklarında zincir pranga vardı. Ebu Cendel ve Ebu Buseyr'in Zülhüleyfe'ye yakın bir tepenin başını tuttuklarını duyunca birkaç ay içinde 70-80 tane delikanlı dağın başında toplanıverdi. Artık Allah Resulü'nün hesaplarından bir tanesi de tahakkuk ediyordu. O Medine'den dışarıya çıkmayacaktı. Kureyş'in kervanını tehdit etmeyecekti. İktisadi durumlarını sarsmayacaktı aralarındaki anlaşmaya göre ama Aleyhisselatü Vesselam'ın raiyeti sayılmayan Kureyş'ten kaçan kimseler bunu yapacaktı. Bu onlar Aleyhisselatü Vesselam'a müracaat edeceklerdi. Diyeceklerdi ki al bu adamlarını da bizi kurtar. Kendi elleriyle teslim edecekler. Nelere karar vermişti. Vakti gelince yağdan kıl çeker gibi verdiği kararların semeresini gördü. Meselelerin altından, üstesinden kalktı. Aleyhisselatü Vesselam'ın muhteşem fetanetinin ileriyi görme, isabetli karar verme hususunda durumunu anlatmayı bu basit ve donuk misallere hassedip de işte budur demeden Allah'a sığınırım. Bütün magazi kitapları, siyer bunları bize anlatıyor. Ama bu nazarla bakılırsa bunları çıkarır. Değişik nazarla bakarsan değişik şeyler çıkar. Size kritiğini yapmadan arz ediverdim. Siz büyük fetanetin ihtişamını gördünüz. Güneş gibi göz kamaştıracak keyfiyeti ihtişamını gördünüz. Bunlar Aleyhisselatü Vesselam'ın nübüvvetine, peygamberliğine delalet eden, haşmetli nübüvvetine delalet eden yüzlerce, binlerce şevahitten sadece bir tanesidir. Ben bu 22 derste size bunlardan pek azını anlattım. Ona ait anlattığım derslerin sayısı 22'dir.
ileride bir ders daha yapma imkanını bulursam 23 yapıp bu bahsi bitireceğim inşallah. Onun 23 senelik nübüvvetine muvafık gelsin. Bunu arz ettiğim gibi başta kendim ayarlamadım da nasıl oldu öyle denk geldi, onu da bitireceğim. Allah yar ve yardımcımız olsun. Tevfikini yar etsin. Önümüzdeki derste bunu bu kadarlıkla bitirdiğim için size onun askeri sahadaki fevkaladeliğini, muhteşem fetanetin cihan erkan-ı harplerini, büyük kurmayları şaşkınlığa, hayrete sevk edecek büyüklüğünü hep beraber görelim. Nasıl bir insan, hem büyük devlet reisi, hem en büyük asker, hem en büyük iktisatçı, hem en büyük hukukçu, hem en büyük muallim ve mürebbi, hem en büyük aile reisi. Bütün bunların altında Muhammedur Resulullah'ın azamet ve ihtişamını görelim. Lillahi Teala'l-Fatiha.